8 наборов эбэтэр буоллаҕына бальзама эбэтэр иммунолюкс, холобура иммунолюкс ылыан баҕарар дьоннорго иммунолюкс плюс 2 набор кэлэр. Онтон сразу спрейдээх ылыан баҕарар дьоннорго спрей плюс 2 набора и еще тут и два смарта. Маны хас да варианы бэйэлэр талаллар Ити курдук аны били дьоннор киирэн бараннар хайыллар дии. Би дьоҥҥо предлагайдырбыта была тебе холобур эһиги киирэн бараҥҥыт за счет компании туох хайыаххытын баҕарар буоллаххытына бальзамияккытын баҕарар буоллаххытына дьоҥҥо рекомендациялаан диэбитчэ ол дьоҥҥо рекомендациялаан ол кэлбит харчытынан кинилэр бальзамнар ыланнар иһэллэр ону биһиэхэ сэттэ көрүҥ дохуот баар семь видов семь видов премий Бастакы буоллаҕына бары пакекка барытыгар это 840 за каждого приглашенного человека 840 рублей. Вот эһи бу 4 тыһыынчаттан мөһөөҕүнэн да буоллун, 8 тыһыынчанан да буоллун, барытыгар 840 рублей кэлэр биир киһиттэн. Биир киһини ылдыгыт, ол киһиттэн биирдэ аҕыс мөһөөх түрдэн Аныскы ыларыгар ол киһи аныскы заказтаатаҕына хос 840 ылбаккыт һэ. Зато эһи бу бинар диэнтэн ылыаххыт. Бинарбыт диэн хайдаҕар? Бу премия за приглашение диэн ааттанар. Рекрут бонус. За приглашение. Это рекрут бонус. Бинарный диэн. Бинарная премия эбэтэр командная диэн ааттыыбыт Плата команда үлэтэ. Командный бонус. Так, бинар диэн тугу иһэр? Бинар диэн от слова би. Биһи холобура бу компания Global Trend компанияҕа икки структуранан үлэлиир. Гибридный диэн ааттанар. Аны буолла маннык көрдөрүөххэ. Холобура биир киһини ыҥырдыбыт. Бу эһи миэстээх тур, холобура киирдии, эһи миэстэлээххит сөп. Онтукаҕыт икки көрүҥүнэн көстөр кабинекка. Классика диэн баар, ол аата биэҕит анныгытар төһө баар киһини ыҥыраҕын. Например, бу биэс киһини ыҥырдыгыт киһи, ой алта буолан биэс киһини ыҥырдыгыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Ити туох линейный, линейный диэн Ага, линейный эбэтэр классика диэн ааттанар. Һэ, бу линейный или атыннык классический, классика. Онтон бу бинар. Бинар. Ол аата икки от слова би икки атахтааххыт. Э? Бу икки холбоспута гибрид диэн буолар. Гибридная структура. Олору сорох компаниялар аҥардас бу бинарный үлэлииллэр, бу маны нархаччылаллар һэ. Онтон сорохтор буоллаҕына наар бу тугунан линейнайынан классиканан үлэлииллэр. Ону буллаҕына араастаах. Олору бу бинар киэнэ хаччыта түргэнник кэлэр. Онтон классика киэнэ буола хас эмит сылы быһа үлэлээн үлэлээн иккис-үһүс сыллара биирдэ дьэ хамнастан киирэн бараллар. Ол онтон биһиэнэ буоллаҕына, били иккиэн тэҥҥэ холбоспут буолан, сразу эһи хаччаланан киирэн бараҕыт бастакы үлэлээбит күҥҥүтүттэн. Ол иһин бу иккиэннэрин холбоон атын сетевойдары маркетиннарын үөрэтэн-үөрэтэн бараннар, саамай үчүгэйин таланнар оҥорбуттар туохтарбыт учредителлэрбит һэ. Так, бу дьоннорбут эһи холобура кабинеккытын көрөҕүт дии, ол кабинекка көрдөххүтүнэ, бэйэҕит бу манна да тураҕыт, бу бинарга да тураҕыт сэр. Здравствуйте. Например, биир, икки, үс. Бу дьоннорбут манна дьон туран кэлэннэр бинарга туран иһэллэр. Это вы. Это вы. Турдулар. Аны мантан хайдах хамнас кэлэрий? Например, это зависит от ранга. Аны тэҥҥэ маны ранганы көрдөрөбүн. Киирдэххитинэ рангалардааххыт. Рангаҕа кисэҕитэ. Холобура, бу манан киирдэххитинэ эһиги тугу да ылбаккыт. Бу эттэ көрүҥтэн только вот этот ылааххыт. Манна ылаҕыт. Уонна холобура бу манна клиент мен ааттан билбэтэхпин партнер. Бу актив партнер, VIP партнер, уонна премиум пакет диэн ааттанар. Бу манна холобура партнер кини тугу да албаат. Онтон актив партнер кэлэр. Актив партнер 10%. Онтон VIP партнер буоллаҕына 12 бырыһыан. VIP партнер. Онтон эһэ биэс киһини ыҥырыаххыт дии. Уже 19 бырыһыаҥҥа таххаҕыт сөп. Холобура аҕыс тыһыынчанан киирбит киһи бу турар. Үксүбүт аҕыс тыһыынчанан киирдэҕэ дии. Аһаа, бу маннык тураҕыт. Онтон биэс киһини ыҥырдыгыт, менеджер буолуу. Уже 19 бырыһыаҥҥа таҕыстыгыт ээ. Бу холобура менеджергэ быһыдьар. Биир, икки, үс, түөрт, биэс киһитин ыҥырдыгыт, эһи уже менеджер буолуу. Пять человек. Онтон 20%. 20 бырыһыаннаахтар это бронзовые директора. Уже директорский статус. Уже туохха үрдүүр э. Бронзовые директора. Онтон серебро кэлэр. Сереброҕа туох баар этэй? Путешествие. Самое сөбүлүүр туохпут путешествие. Бесплатное путешествие. Бесплатное За счет путешествие компании. от компании. Два раза в год берер. Холобур до 31 декабря буолбуттарга күһүн бараллар. Онтон до 31 декабря, 31 мая диэтим дуу. До 31 мая хайаабыттар буолбуттар күһүн бараллар, онтон до 31 декабря буолбуттар саас бараллар. Билиэн бу аҕыйах хонугунан бу өйүүн көтөллөр уже материаллаах көтөөрү олороллор. Дубай. Дубайга бараллар. Онно хака хэриттэн сүүрбэккэ киһи барар. Бу именно серебро статуска тиийбит дьоннор. Так. Манна холобура биэс киһини ыҥыраллар, онтон бронзовай директорга биэс киһи менеджер буолуохтаах. Ол аата бу дьоннорго тахсан иһэллэр, тахсан иһэллэр тэҥҥэ иһини кэпсэтэр. Бу баарга илии, бу илии курдук биэс биэс киһи бэһиэн биэстии дьоннордоох буолаллар. Бу бронзовай директор. Онтон серебряный директор диэн кимий? Кини буоллаҕына биэс бронзалаах буолуохтаах. Пять бронзовых. Ол аата өссө бу, бу дьоннор бу маннык биэстии чук-чук-чук туохтардаах биэстии киһилээх буолаллар. Оччоҕуна серебро буолар. Это идеальный вариант диһэ. Конечно, ким эрэ элбэх киһини аҕалар, ким эрэ аҕыйаҕы аҕалар. Онтон билбэккэ бырыһыан золотой директор. Бу золотойга буоллаҕына түөрт штука буолуохта түөрт серебро плюс биир бронза. Манна уже аҕыйах дии. Онтон Даймон кэлэр. Даймон директор үрдү үс бырыһыан ылар. Уонна кини үс золотолаах уонна икки серебролаах буолуохтаах. Маннык. Так, бу туохха нааданый бу статус? Бу статус буоллаҕына хамнас ыларга наада иһэ. Бу аны бинартан ылар хамнаһы хайдах ыларын итиннэ көрдөрөөччүлүүн көрдөрүөм эрэ. Например, эһи актив партнер буоллаххытына, холобура, неделя устата этин биир тугу хакаан көрдөрүһэ. Например, биир киһиттэн төһөлүгүн ыларгытын холобура көрдөрүү. Хайдах буолбакка, бу киһи тураҕа икки өттүгэр биирдии киһини килэрдииччи бинаргыт схлопывайся гынна. Ол аата бу тугунан PV-нэн көрдөрдөххө 100. Это 100 PV, это 100 PV дии. Четверг аайы сабыллар туохпут бинарбыт, онно буоллаҕына хамнас түһэр. Э, билигин среда аайы хабыллар буолбуттарба. Среда хабылынна, ону холобура хамнаскыт кабинеккытыгар кэлэн түһэр. Например, бу актив партнер төһөнү ыларый? Ити биир киһиттэн. 100 умножаем 100 PV умножаем на хас бырыһыаны төлүүрдэ? 10% кини уон бырыһыаннаах Бу маны барытын сайт бэйэтэ, компьютер бэйэтэ ааҕарса, бэйэ просто хайдах ааҕалларын билэргитигэр көрдөрөбүн. Маны эһи бэйэҕит суоттуу олорбоккут. Биир киһи бу маннык схлопывай сыгыннаҕына 420 рублей ылаҕыт Бу маннык буолла 420 рублей. Ону таһынан эһи бу бу 840 ыллахыт диэн. Хас бу киһиттэн ылбыккыт, бу киһиттэн ылбыккыт. Ол аата эһи бу икки киһини ыраны төһөнү уопсай ыллыгытый? 840, 840 ыллыбыт, уонна сэлии маныллыбыт. Сөп, ити икки премияттар. Так, онтон менеджергэ таҕыстаххытына, төһөнү ылаҕытый? Холобура, бу сүүһү төгүллүүбүт, уже 19 бырыһыаҥҥа иһэр. Ол иһин, төһө буоларый? 7 900, сэттэ мөһөх 98 буолар бии. Бу маннык дьоннору кэлэр китиэр. Онтон бронзаҕа таҕыстаххына уже бырыһыаҥы түрдүүр дии. Ол иһин хас буоларый? Уже дүрбэ бырыһыаҥҥа төгүллэнэ. Маннаах икки төгүл элбэх алаатса, ол иһин 840 буолар. 840 рублей. Онтон холобура, эһи хакааскыт нэдиэлэ устата хакааскыт элбэх. Ол биир эрэ киһини килэрин болорбоккут буоллаҕа дии. Бу килэрбит дьонноргут, холобура бу манна түстэҕинэ, тыһыынча PV буолуо, биир өттүгүтэр, биир өттүгүтэр 2 тыһыынча буолуо дии. Бу биир киһи килэрбиккит кинилэр эмиэ дьоннор ыҥырыахтара дии. Ол дьоннор бааллара эһиэхэ эмиэ ааҕыллар. Ол иһин буоллаҕына, холобура, нэдиэлэ устата 4 2 мөһөөх буолуон сөп. Ким эрэ элбэҕи оҥорор, ким эрэ аҕыйаҕы оҥорор диэбит курдук ээ. Талаана сереброну көрүөххэ, серебро киэнэ буоллаҕына, так, серебро киэнэ 882 рубля буолар. Бу өйдөнөр да? Бу бинартан хайдах хамнас ыларын көрдөрдүм сөп. Так, бинар киэнэ. 882 рубля. Бинарбыт бинарбыт диэн это командный бонус. Туох баар командаҕа дьоно үлэлээбитэ барыта эһиэхэ ааҕыллар. Э? Ол иһин буллаҕына туга маны туоҕун көрдөрүү. Потолоктардаах ханнык статуска сылдьан төһө элбэх хамнаһы ыларын көрдөрүүһэ билигин. Например, бу актив партнерга сылдьар киһи кини 4000 неделю 4000 кимнээх ылыан сөп максимум сөп. Олор икки киһини ыҥырда, ол дьон өгүт үлэлээтилэр. Уонна буллаана компания неделяҕа 4000 кимнээх биэрэр. Вот я хочу спросить, бронзу серебро, хотя тэҥнэри сумма почему-то разная. В одном 840, в другом 882. Сыах Бүбэ биир бар. Бүбэ биир. Э, бүбэ, ман сыл Бүбэ биир. Бу бар бүбэ биир. Аха. Так. Актив партнер потолок 4 тыһыынча кимһэ. Ол аата ыйга 16 тыһыынча аҕыс олуон сөп. Хотя кини маны икки эрэ киһини ыҥыран олорон сөп. Онтон менеджер кэлэр дии. Менеджергэ буоллаҕына кини неделяҕа бу именно недельный хачты. Бүбэ биир тыһыынча биир мөҕө олуон сөп. Аны атын тугун көрүөххэ. Бүбэ биир тыһыынча биир мөҕө. Бронза киэнэ 63 тыһыынча. Бу маннык харчыны нэдиэлэҕэ ылаллар ээ. Ылабыт. Холобура, ыйдааҕыта 252 тыһыынча буолан таххар ээ. Манна тоҕо оһох соҕотох эбитин буоллар баччаны оҥорбоппун, потому что манна хамаанда үлэтэ наада. Бу холобура, быйыл ылбыт дьоннорбут бары маннык үлэлииллэр, дьоннору ыҥыраллар. Бу киһи эмиэ ыҥырыаҕа холобура маннык барыта баран иһэр сөп. Уонна дьэ барыта бу баал барыта эһиэхэ ааҕыллар. Ол иһин эһи ыҥырбыт дьонноргут үлэлииллэрэ эһиэхэ үчүгэй. Так, онтон серебро кэлэр дии. Кини кэлэ буоллаҕына 105 тысяч рублей неделю. Бу аҥардас бинар хаччытыһап, ону таһынан өссө биһи сэттэ көрөн дохуоттаахпыт дии. Так, онтон золото киэнэ 168 тыһыынча. Маннык. Diamond киэнэ буолла 294. Бу бинартан ылар хаччытыһап. Так. Потолога. Холобура, бу неделя мөлтөхтүк үлэлээтэххэ, конечно, кыра буолуо. Аныгыскы неделя холобура акция кэллэҕинэ просто үлэлиэххит. Неделя баччыка э манныгы ылыахха холобура бронзовай директордар Екатерина бар, Сардаана, Устин, Галина бу маннык неделя манныгы ылыаххын сөп. Онтон Мария серебро 105 тысяч неделю ылыан сөп. Ну, конечно, мөлтөхтүк үлэлээтэххитинэ, команда бу неделя арыый мөлтөөн биэрдэҕинэ, кыраны улааппыллаа дии. Вот, манна буолла бу туохха таблица баар һэ? Туох көстөр онно? Холобура, наемный үлэһит. Мин, например, институт биологии үлэлиибин диибэ. Онно ыйдаах хамнаһым түрдүн аҕыс тыһыынча. Сүүрбэ сыл үлэлээтим, төрдүн аҕыстыыччы ылабын. Буону, например, сылга таһаардахха, где-то 580 тысяч буолан таххар. Ону холобура бу бэйэбин бу золотой статуспун кытта тэҥнээтэхпинэ, например, манна нэдиэлэҕэ 168 тыһыынчаны ылыахпын сөп дии. Вот. Холобура бэйэҕит наемнай үлэһиттэр буоллаххытына манна хамнаскытын көрүөххүтүн сөп. Вот, Онтон третий вид дохода чек от чека. Кэннигэр. Чек от чека диэн кэлэр һэ. Ол аата тугуй? Чек от чека. Холобура бу именно бу линейнай структураттан кини биэрэр. Чек от чека Бу эһи тураҕыт, бу ыҥыртаабыт дьоннорго дьэ хамнаска таҕыстылар. Хамнас ыллылар эмиэ тэҥҥэ үлэлээннэр. Онтон 10% ыйаах кэллэ. Например, бу киһи 10 тыһыынчаны ылла, тысяча рублей вам. Бу киһи 5 тыһыынчаны ылла, 500 рублей вам идет. Эмиэ туохутор кабинекка араас түһүннэр. Пока эһиги актив партнер уонна менеджер эрдэххитинэ эһиги туохтан ылаҕыт? Актив партнер уонна менеджер уһуйааччы уонна бу бастакы линиятын бэйэҕит ыҥырбыт дьоннорун хамнастыахтара. Онтон бронза буолуоххут, серебро буолуоххут уже иккис линияттан эмиэ ылаҕыт. Ыҥырбыт дьоҥҥут хамнастар хамнас ыллахтарына, ол онтон кинилэр ыҥырбыт дьоннорун хамнастартан эмиэ ылаҕыт. Например, бу киһи 20 тыһыынчаны ыллаҕына, 2 тыһыынча тэйиэх. Э, маннык кэлэр эһиэхэ. Дьэ, манна ыллаҕына уже элбэх киһи буоллаҕа дии. Бу киһи эмиэ биэс киһилээх. Манан кэҥээн иһэр холобура. Ол иһин манна биэс киһи буоллаҕына, манна хас киһи буолар? Бары биэстии киһини ылдахтарына. 25 киһи дии. Например, бары тэҥҥэ үлэлээтэхтэринэ, 25 киһиттэн бу 10% буоллаха буолнай буоллаҕа дии. Онтон золото кэлэр, даймонд кинилэр буолан уже үһүс линияттан ылаллар. Бастакы, иккис, үһүс. Ол иһин буоллаҕына, мен били даймонд, золото буолбуппар, даймонд буолбуппар дии. Золото буолбуппар уже ощутимый баар буолбута. Чека-чека бу үһүс линияттан уже эмиэ кэллэҕэ дии. Манна уже дьонноро элбээн бараллар бу. Хас биирдии киһини ыҥырдаҕына, ол үлэлиир дьонноро элбиир буоллаҕа дии, ол иһин ыларын эмиэ элбээн барар. Ол иһин кытаатын бу статустан статуска таххар, ол иһин үчүгэй, хамнаһын улаатын диэн. Бу аҥардас манан эрэ буолбакка, бу чиэкэ-чиэкэни. Так. Бүгүн ким киэн лаадый?